Isaiah kapi kasang 55 tuizā 8 kala 9. Isaiah chapter 55, verses 8 and 9. Kaja iwui kaphaning nathumwui kaphaning mathāmana, iwui shongfala nathumwui shongfa mathāmana da Prohona hānga. Verse 9. Kaja kazingrambingna okathuili chuikhamei thāda, iwui apongnala nathumwui apongli, kala iwui kaphaningna nathumwui kaphaningli chuimei. Nganākhuikahai saikorali sokhami ngasāranu. Amen. Zimiksho kathar kala khamathā singyā chiwui vang Vareli ningshi. Ramshong laga, ramshongwui thingnā rahā kathar langmeida khararwui sā kaokada ungshaikhuilaga, chimang machila ramshongwui khamathā kathar masi chi enjoy ungsālaga hanrāda masangranga. Tangkhulwui laa sākatheibingna, October chāng rāhor, October chāng rāhor kaji chila atam kasāngkha thili ungtheikhui samphanglaga ringphālāk eina hanrāya, kazingna teomeikha hapkhanao haisālala ringphālāk eina shimkhurli atam spend ungsāngarumlaga rākahaina. Ramshong laga Imphalli zatlala, Ukhrul shanglala, Kamjong lala, karam kali kali vālala, Bangalore li pamkasā mi ngasotnaobing, ojā ngarā, ani yawo ngarāla samphanglaga, ya kathāli khalei, chishong kathāli khalei ithum hithāda pamlei kho kaji khararchan hi ringphālāk eina sāngarokchinga. Ringphānai, china ithumwui, iwui shongza kazatla ninglummei ngasaka, ringphāmei ngasaka. Da ithum aja Bangalore li ngasopamda lei. Akhama, rākhara zingkumli iwui otpamna ili kali thanvāni khala matheimana. Nawui mirinna nali kali thanvāni khala matheimana. Da ithum ngateingarokda pamngarok haisālala, samkaphang atam chitharan khamathā eina ngahānkhangarok hi phālāka, ithum hi mamalaihaisa. Ringphālāk eina ngahānmikhangarok china kachikathā achina akha ukkhanangda khalei awui vanga ringphāmei ngasāngasakpai. Ngasotnao akhawui zimiksho chi mathānmei ngasakpai. Shongza zatda khaleiya ngasotnaobingwui mirin chila shongza khamahaila ngasāngasakpai kaji hi ithum mamalaihaisa, ngahānkhangarok kaji mamalaihaisa kaji hi rimeikapta hāngngai kajina. Leikashi iwui yaokahoma, yaohomshina, leikashi iwui otsak rumma ojā ngarābing, kala Tangkhul Baptist Church Bangalore wui deacons bing, nathum saikoralila aja ngathorwui Varivarāwui paokaphā shākhi sākhavai atam kala apam khangazan hili chikākhami vang ningshi. Langmeida, arui ngathor church li rāzangkahaiya leikashiya Bangalore wui richumnaobing, Tangkhul Baptist Church Bangalore wui members bing, nathum saikoralila ringkhalui ngathorwui ringkaphā salām kasā eina ngasoda iwui ningkashila miluishitda lei. Ithumna paokaphā shong mangareivā chaoranglaga hunkha seihā sāsa, ina seihā sākei. Khamathā zimiksho khami vang Varivarā nali ningshida masotmida lei. Varivarā, arui church li rāngarumkahai nawui naobing ithum mikumo akha sāda ichichāwui krush ngavāngaroksera. Kala Varivarā, city li okthuida khalei mirin ngasāthuihaokida ichichāwui responsibility, ichichāwui otla ngavāsera Varivarā. Chieina arui ngathor atam hitharan Tangkhul Baptist Church Bangalore wui evangelist khangazan akha sāda iwui seihāva, rāzangkahai ithumbingwui, mi avavawui krush chi phungkashap, pangshap kala awor chi ithumli khangarumsangmilu. Langmeida Varivarā, ichichāwui ot mangā chili tāshuk eina sākashap thangmet awor, kala Varivarā ot mangā chi mathāmeida sāvākashapwui thangmet awor chila ithumli ngarumsangmilu kaji iwui seihāna. Arui ngathor ithumna nawui kathara tui nganākhavai ngaranpingaira. Atam hili Varivarā nana rāngarummilu, ithum sokhami atam ngasāki. Jishu ming singda seihā kasāna. Amen. Ram unglaga iwui shimkhurna leida khalei condition, iwui shimkhurwui phungda khalei krush chi ungtheilaga ili ningchotlāka. Ishāvā hi rarhaira. Chiwui tungli awui amik akha hi matheithu kajina. Chieina a hi kashak kazā, phākashak phākazā eina tangda chotlāk eina leida khaleina. Ishāva hila rarhaira. Ishāva hi cancer patient na. Chieina aruiruiva Varena lumashan khami manga eina cancer chi phāhaira da hāngda lei doctor nava. Kha kasāngkha kazā rāhaokida, kala rarhaokida, a hi, phasā hi mathālāk eina mashokralākla leidalei. Ishāchon, iwui atungchangpa ili pharākhangarumpa hili pamsai. A hila, kalāshilāk eina kidney khanini fail sāhaokida, arui Imphalli pamlaga, hapta kachida hospital li dialysis khanini shi kathum thumli shālaga chotlāk eina struggle sāpamdalei. Ishāva eina ishāchonwui kakhanang kazā atamli ngachonmikahai Bangalore li pamda khaleiya church nane, department bingna, longnaona, individual bing kachungkhana Bangalore li kapam mang machila, ngatei ngateili pamda khalei, city khangateili pamda khalei, ramshong pamda khalei Tangkhulnao kachungkhanala seihā einala, lan einala ngachonmikahai shimkhurna mamalaimana, ningshi kaji arui tanja khuilaga hāngluishinngai. Thāda ishi shimkhurna leida khalei condition, chotda khalei situation hi phaningakha, marakhaliva mangāshongwui mirin chi ngashanvālaga, tangmangting eina kalikha mavātang kaji thāda theingasaka. Mataimeikapta ina khiwui vang eina ningchot khala jiakha, iwui ningkachāngva, iwui family hi, iwui shimkhur hi, ringphālāk eina problem leilākla perfect family akha thāda okthuingai. Kha chi mathāthu, chiwui eina mashoda ulta eina leidalei. Kashamlāk eina kahāngli, tharlāk eina hānglu jiakha iwui shimkhur hiva chotlāk eina leida khaleiya, ngazanlāk eina leida khaleiya, pungpālāk eina leida khaleiya dysfunctional family akhana. China ili mamathān ngasakrathu. Iwui theikakhuili, ina manguisākha, arui ngathor shimkhurwui vang machuklaga malung ringda khalei hi imang maningsālapai. Ithumwui ngachai hilila, apong ngatei ngatāda, maram ngatei ngatā ngarok sālala, shimkhurli machuklaga malung ringda khalei zangkap sālapai. Chieina ithumna Bible li, aja ngathorva Isaiah eina, sorry, Isaac eina Rebekah wui shimkhurwui khararchan hili yanglaga, Varivarana khangazana iwui shimkhur kathāwui vang pao phākhamathā mihaidalei wo. Thāda ithumna Isaac eina Rebekah wui shimkhur khararchan hi pākhayang atam chitharan, ashi shimkhur hila perfect family maningmana wo. Khangazana family akhana wo. Dysfunctional family akhana wo. Ithumna ashiwui family wui khararchan hi pāyangakha, family wui alungli favoritism leidalei. Ning machākhangarok, michang mikhai sākhangarok leidalei. Avāva Isaac na anaomayara kharar Esau li leishimei, lummei, ngahānngaimei. Avāva Rebekah na anaomayara kakhane Jacob li leishimei. Chiwuitungli nao khanimang hila mamashungngarokmana, sibling rivalry hi lei. Kala china maram sāda, naoda rarkaka eina, ani khani hi ngamlung shaongarokda, manglā khuingarokkida, sāngarok haokida, mangasopampai thumakida, yamngarok haowa. Agato Jacob hina amei Esau li chipata, minama. Khaleilaga avāvali kapiklui. Chieina shimli mapampai thumakida apam khangateili yamvailaga mi khangatei awo Laban kahopa chila vākapikluira. Chilila ana mikhanamot vāsālui. Thāda ithumna Bible li khayang atam chitharan, Bible li zangda khaleiya shimkhurbing, Abrahamwui shimkhur, Isaac, Jacob, Joseph, avāva yangkatā atam chitharan, athumwui shimkhur hila perfect family maningmana wo. Kha chithāi chi sālala, Varivarana athum shimkhurbingli shichinlaga, ithumli ngatangkhami Proho Jishu Khrista okathuili chihorāi wo. Thāda Varivarana khangazana shimkhur chi shichinlaga, okathui hili sokhami hi khuirāpai kajina. Kala Varivarana pungpāda khaleiya Isaac eina Rebekah wui shimkhurli shichinda leiakha, mashoilākla, Varivarana khangazana iwui shimkhur, nawui shimkhurlila shichinlaga khangachei khamathā chi khuirāpai kaji aja ngathorwui message na. Thāda ithumna Bible li Jishu Khristawui family tree chang, awui awo ayi ngarābing chili pākhayang atam chitharan, athumbing hila perfect sālāk kahai kaji tarākha mazangmana wo. Ithumna Jishu Khristawui awo ayi ngarābing chili khayang atam chitharan, shanao kathumwui aming samphangda leida. Bathsheba, Tamar, kala Rahab. Ashi kathum hi women of questionable character da hānga. mazinglāk kahai makachi, yaruina maholāk makachi shanaona da hānga. Kala chimang machila Ruth kaho shanaopava hila Jishu Khristawui ayi kharar akhana. A hila foreigner naona, Jihudi nao maningmana. Da Varivarana athumbing chili, kala athumwui shimkhurbing chili shichin china wo. Ngazan sālala, makashung sālala, Varivarana mikumo ithumli huimi khavai, ithumli somi khavai, athumwui shimkhurbing chi shichinlaga okathui hili sokhami khuirai kajina. Isaiah chapter 55, verses 8 and 9. Ithumwui Bible pāmivana mathālāk eina pāshokmira. Tuipam chili Varivarawui kaphaning kala awui kasā khavai eina ithum mikumowui kaphaning hi ngatei hānghai da kapihaida leida. Hi ithum vang kaphāna da khui. Varivarawui kaphaning chi, ithum mikumowui kaphaning sā chi kathāmarao. Iwui kaphaningliva chotmarao ko. Okathui shilākmarao. Varivarawui kasā khavā chi, awui otsak chi, ithum mikumowui thā sāsi kajiya, ithum ringphāda maokthui sāmaraomana. Kha Varivarawui kaphaning china, Varivarawui kasā khavā china, ithum mikumowuili chuimei, mathāmei kajiwui vang eina ithum ringphāda okthui kapaina. Ithumna Bible li example akha khani yangrumsa. Joseph. Mikumo Joseph hi avāvana lumlāka. Avāvana ali leishina kahai china maram sāda amei ngarābing china ali yuishi. Chieina ali raopamli yorsanghao. Josephna raopamli pamlaga Potiphar chi apreivawui ning zakkashi, kasā khavā makhamathāwui vang eina ali phatop shimli vāhorsangluihao. Da Josephwui mirin hiva ana machuklaga, iwui mirin hiva kupaira, thāda phatop shimli thihaorama da machuksā kajida. Aja zimishola thāda phatop shimli narpamrama da phaningsā kajina wo. Kha Varivarawui khangarānliva, chithang zimiksho Josephli Egyptwui governor ngasāngasak thuihaowa. Da Josephwui kaphaning eina Varivarawui kaphaning hi ngatei hāng eina leisai. Mikumo David, Davidla ngakarthuilaga, awui plan chi kathā khalei jiakha, aja zimikshola zākhuilaga iva ara kaphung makānda khalei, seizat khamathā apam chili, tara khalei apam chili yao hi homvārama da plan sāsai. Da Davidwui plan liva, yaobing chi, seizat khamathā apam chili homvāhailaga, achum chili yangsang mamānlaga tingteila khonglaga pamra kaji ngarānsā jina wo. Kha chithang zimiksho, zimikna matunranglaga, Samuel marānna, Varivarana kasak khami athishurda, Samuel marānna ashi shimli rālaga, ali rārāda khalei Israelwui awunga da thao rānyaomihaoda. Jishu Khristawui atamli Bartimaeus hoda mik khangapeonao akha leisai. Da Bartimaeusla mik ngapeohaokida awui kaphaningliva, iva ot masātheila kathāona, achila shongfa pheili pamlaga, iwui awuk hi thokhavai, i mirin hi ringkhavai, i pozā pamangluirama da phaningsai. Kala chithang zimiksho ana kachonnao chi hamtailaga shongfa phei chili popamsai. Kha chithang ngazin Jishuna rālaga ali mik rakngasaka, mik kathei samphangngasaka. Da Bartimaeuswui khangarān eina Jishu Khristawui khangarān ngatei hāng eina leisai. Lazaruswui shimkhurnala, Lazarus kazāhaokida Jishu Khristali ngakaowa, rākhavai ngakaowa, kha Jishu marāthuwa. Chieina Lazarus hi thirotao. Awui shimkhurna, ya, ningai khama chang, masākhuiluipaila ara, khuihaola chang, thihaola chang ara da, wukhanangda chapta ningai mada pamsai. Kha Jishuwui kaphaningliva, mahuiranga aruila, sāpaifa, a ringshokluipaifa da Jishuna hānga. Da Varivarawui kaphaning eina, Varivarawui khangarān eina, mikumo ithumwui kaphaning kala khangarān hi ngatei hāng kachang kachina. Varivarawui kaphaning kala awui kasā khavā china ithum mikumoli okathui eina kazingram khangatei thāda ngateiya, chuimeiya, mathāmeiya. Da ithum hi ithumwui vang sokhamilāka. Chiwui vang eina, Varivarawui kaphaning china, Varivarawui plan china ithumwui kaphaningli, ithumwui khangarānli chuimei mathāmeihaokida, ithum mirin hili khamathā kala khangachei hi khuirākapaina kachina. Isaac eina Rebekahwui shimkhurlila chi papama. Isaac eina Rebekah hi shim kapān atam chitharan, Isaac hi zingkum 40 kaisai da hānga. Kala ani khaniwui kaphaningliva, aniwui khangarānliva, Ara shimpānhaola thāda nao hi raolapai da phaningsāna. Kha nao hi masamphangthu. Honlala masamphangthu. Chieina Isaacna nao mikhavai Varivarali poi jida. Da Isaacna Varivarali seihā kasā hi zingkum akha, zingkum khani seihā kasā maningmana. Zingkum khani kathum seihā kasā maningmana. Isaacna Varivarali zingkum maga seihā sāi jida. Nathum makathā khala matheimana. Iva Varivarali kapo seihā kasā kaji hi hapta akha, hapta khani, kachāng akha, kachāng khani polaga mangahānkakā thāda leiakha tānghao. Kha Isaacnava zingkum maga poi da hānga. Kala chiwui thili Varivarana awui seihā kasā chi ngahānkāmina da hānga. Da mikumo ithumwui kaphaning eina, mikumo ithumwui ningkachāng, ithumwui plan eina Varivarawui khangarān chiva ngatei hāng kazang kathai. Mikumowui ngashanliva khangachā eina agatona ameili sheba sāi. Agatona ameili khayāshi. Kha Isaac eina Rebekahwui shimkhur hiliva Varivarana chi mashong cheimihaoda. Ashi shimkhurliva ameiva Esau hina agato Jacobli sheba sāra jihaowa Varivarana. Kachangkhatta mikumo khangarānliva agatopana ameipali sheba sāran kajina. Da Varivara hiva ithum mikumowui ain, mikumowui rules athishurda zatphalungra kaji maleimana wa. Ithumna Luke chapter 1 li Jishu ava Marywui laa kasā chi ithumna phaningungsa. Awui laa chili thānghai lei da. Varivarawuiliva khangazannabing china pinghaowa, mangkhamabing china thangmeihaowa, kala khanemli kapambing china kachuili kāthuihaowa da Mary avana laa sāda. Thākhamei eina Paulnala Second Corinthians li, Varivarana mangkhamabingli singlaga thangkhameibingli maishingasaka da hānghai lei da. Kala Varivarana khangazannabingli singlaga kachuili kapambing, pangshap kasingbingli maishingasaka da hānghai lei da. Da Varivarava mikumo ithumwui rules athishurda mazatmana wa. Isaacwui seihā zingkum magawui thili ngahānkāmi. Da ashi shimkhurwui ani preigaharwui seihā kasā chi ngahānkāmihaowa da ashi shimkhur chi ringphālāk eina chingri eina okthuivākahai maningmana wa. Atungli athang hāngkahai thāda shimkhurwui problem, preigahar ning machākhangarok, naongarāwui makhangashao chi chili haophok kajina. Agatopa hina hāngkahai thāda ameivali chipata, avāvalila kapikluiya, ara mi khangatei awovalila vāchipatluiya. Kha Varivarana agatopali, Jacobli kapangkhui. Da ithumna Jacobwui mirinli yanglaga, Jacobwui kasā khavā awui acham aram chili yanglaga, hili mathāya da pinpoint sākhavai chiakha mazangda leimada. Kha Varivarana Jacobli awui mirin chi singlaga okathuili sokhami khuirā kajina wa. Varivarana Jacobwui mirin chi singlaga naoda awui naothum chili ithumwui ngatangkhami Proho Jishu Khrista rāpharāi wa. Da maphāsālapai, mamathāsālapai, makashungsālapai. Kha Varivarana singhaiakha ot sāpai kajina wa. Varivarana somira jihaiakha mikumo ithumna makhamrarmana kajina wa. Iwui shimkhur, nawui shimkhurli yanglaga ningchot sālapai. Shimkhurna phungda khalei krush li machuklaga ningteolāk sālapai, wukkhananglāk sālapai. Kha changthor Isaac eina Rebekahwui shimkhur hi khararchan eina Varivarana ithumli hāngda khalei chiva, mikumowui khangazan china maningmana kajina wa. Na iwui shimkhurwui chotda khalei, pungapāda khalei china maningmana, kha Varivarawui leikashi, awui plan china khamataiya kajina wa. Nawui shimkhur chi khokkha masāsālapai. Iwui shimkhur machangrok sālapai. Nawui shimkhur ngazan sālapai. Iwui shimkhur makashung sālapai. Kha Varivarawui pāngliva saikora chi ngacheipai kajina wa. Varivarana singhaiakha nawui shimkhur, iwui shimkhur khararchan hi ngacheipai kajina wa. Varivarawui pāngliva masākashap khikha maleimana. Kaikahai chila semkāluipai. Tekkahai chila ngasunmiluipai. Makhuikahai, makhaikahai chila ngarongngasakluipai. Da ithumwui shimkhurli yanglaga, machuklaga, ithum ning mateohaisa. Kha Varivarāli yanglaga ithum ning haksa. Varivarāna khangazana ithumbingli singlaga kapinga ngasā ngasakhaipai. Varivarāna khangazana nawui iwui shimkhurli singlaga khangachei kala sokhami hi khuirāpai kaji ithum shitsangsa. Iva makashungmana, iva mangmuiya, iva maphāmana da phaningsālapai. Kha Varivarāna nali ili singlaga ot sākhavai kachungkha leiya kaji ithum mamalaihaisa. Ngazanda khalei, kaida khalei, chotda khalei, pungpāda khalei china katang maningmana, Varivarā zanghaiakha kaji ithum mamalaihaisa. Varivarā zanghaiakha kaikahai, kaida khalei china katang maningmana, china ngachangkahai maningmana kaji ithum mamalaihaisa. Brokenness is not the end when God is in charge. Brokenness is not the end when God is in charge. Varivarāna nawui shimkhurli, iwui shimkhurli ngasomichingda, somichingranu, kala shimkhurwui ramnaowui vang, kala khangatei khongnainaowui vang sokhami sālākranu kaji iwui seihāna. Amen.